La nature, c'est joli. Les fleurs, les arbres, il faut les faire un tour de temps en temps. À pied, pas toujours dans sa bagnole, ça sert à rien. Dans ta bagnole, tu ne vois rien. Au contraire, tu te mets en colère contre les automobilistes qui t'emmerdent. Mais c'est beau la nature, il faut promener. T'entends une petite rivière, te vois les fleurs, te vois les oiseaux, te vois les... Non mais c'est quand même magnifique ce qu'on nous a donné. E la natura appunto è la testimonianza di qualcheduno che è diverso da noi, perché se vedo un ravanello rosso, una carota arancione, c'è qualche cosa che è stato stabilito, penso. Ecco, non so che sia, come sia. La nature, c'est notre mère à tous. C'est notre mère à tous. Avant d'être né, la nature était née. Elle a été préparée pour moi. Dieu l'a préparée pour moi et pour les autres. C'est ça la nature. C'est notre source de vie. Per me rappresenta una sorta di grande madre che purtroppo mi spiace dirlo proprio così, ma la stiamo violentando e quindi è brutto violentare la propria mamma, è proprio una cosa brutta. Природа для меня, наверное, та же самая любовь. Если ее не будешь любить, природы не будет. Я вот по своим цветам сужу, я их люблю, они у меня rastut. Am când să vă poartă, am ticea făfălină sifteavă zani. Să ți tu fi am chia zani, sam să vă poartă n-am de manci. Representa muita coisa. Muita coisa, muita vida, muita vida, muita vida. Muita vida, respiração. A natureza dá pra gente muita respiração. É muita coisa de boa. 自然我觉得就像空气一样，就是当你呼吸着的时候你感觉不到，可是当你不呼吸的时候你就强烈的感觉到，非常重要。 J'aime les gens, j'aime que ça bouge, j'aime le bruit d'une ville, j'aime la senteur d'une ville, j'aime... Mais la nature, pour moi, c'est comme une retraite, où je prends conscience que je peux respirer différemment, je peux laisser aller ma pensée, je peux me reconnecter à mon corps. C'est ça pour moi la nature. La nature représente pour moi déjà l'arbre. Pour moi, l'arbre et l'homme, elle est liée. Le jour n'a plus d'arbre, n'aura plus d'homme. Parce que l'arbre et l'homme ont la même destinée. Tous les deux, ils dressent vers le ciel. Ils grandissent vers le ciel. Se tunne, mikä mulla on, kun mä tulen metsään, ja se, että mulla on sellainen yhteenkuuluvuuden tunne. Mä kuulun yhteen näiden puitten ja koko tämän systeemin kanssa, että mä oon osa sitä. Jos toi puu kaadetaan tuolta, jotain pala lähtee minustakin. Вот когда в лесу, особенно березы. Березы — это одно из самых красивых деревьев вообще на земле, я считаю. Вот ты прижимаешься, обнимаешь ее, прижимаешься щекой к коре шершавой. И слышишь, что внутри происходит какая-то жизнь таинственная, интересная. И вот это тоже вызывает большую-большую улыбку, большую радость доставляет. The connection you have with the universe is everywhere, is in every corner. You don't have to go to the forest, but I think you could also bring the forest to the city with you. It's just like everywhere. It's inside you. I think the true nature is inside you. Ce que la nature représente pour moi, c'est quelque chose qui est seulement en train de se construire. C'est-à-dire que j'ai longtemps vu la nature comme un environnement à ma vie. Et je suis en train de comprendre aujourd'hui que c'est moi qui en fais partie. Et c'est quelque chose de très lent parce que je me rends compte que physiquement, je suis déconnectée de cette nature. J'ai plutôt besoin de me protéger de ses assauts, de ses pics,
de ces bestioles, de sa pluie. Et aujourd'hui, je suis en train de réaliser que c'est moi qui en fais partie et que finalement, je ne suis pas grand-chose. Et c'est elle qui m'apporte quelque chose de pur, quelque chose qui va me permettre de me poser les bonnes questions. Je suis seulement en train de comprendre ça. J'ai un long chemin à parcourir. The most important thing about nature is that you are nature and nature is you. Every Māori that knows about their Māori roots will tell you that you are nature, nature is you. Maybe every indigenous might see themselves in their planet like that. So nature has just as much right to be protected by us as we need to be protected if we were in danger. So nature, without nature, well, of course, there's no us, there's no food, there's no air, there's no life. Природа для меня – это все. Это то, что меня окружает. Это мой дом, это храм, это богатство, это аптека, это больница, это друзья. Потому что в основном мы лечимся именно травами, кореньями. Эти цветы великолепные, этот воздух необыкновенный, это еда, это папоротник, это черемша, это ягоды, грибы, орехи. Это то, что самое идет от природы, чем наслаждались еще древние люди. И слава Богу, что мы имеем возможность еще почувствовать это богатство сами. You know, my people at Mariapa, the Aboriginal people, before all the cane farming came in and chopped down the trees, we forest people lived in the forest. And, for example, if there's a stinging tree, a tree that if you got stung with that, with the leaves, it gives a great pain. So when you have a stinging tree or a poison tree that you might happen to eat the fruit of, not far from there always grow the antidote, the tree that will help you with that sting or with the poison, always not far from that. So God gave us a world that was so beautiful, you know. A poison tree and a medicine tree always grew side by side. But since the farming came in, they cut a lot of trees down and really upset nature in that way. Nature, for me, is, it's not only this greenery around me or sea and river, but I think the human being are equally very important. Anybody would like to have mountains and rivers and peaceful atmosphere, no pollution. But the kind of pollution we as human beings, we are creating in this society is horrible. Is horrible. We are, sometimes I think that it is possible for nature to fulfill our need. But it is difficult to fulfill our greed. I cannot speak about nature without speaking with my heartfelt unhappiness at how fucked up we are making this planet. I have been on the tops of the ice fields of Canada and Alaska. I have been in the oceans. I have been in the Congo River Basin. There is not one scrap of this planet where you cannot see that we are basically tearing up or breaking down things. And for me, nature, true nature, would be to find that nature within us and to bring a balance with the things that are important to keep us alive, trees and frogs and grass and salamanders. Nunca de, no como yo de, afan arde, let and heal, let mouth and heal, let you kill and heal, afamina, handle, come topata, afami, come topata, let the mouth there, wati. Fami ko ciwɗe fuu leɗɗe ɗe timmi joni kay a faami aywa yimɓe ɓen heewi ana heewa yaaɗe a faamina aywa daabade alana ni heewaano ni a faami aywa kammo oto toɓata ɗum walti leydi amin ɗi ka. 僕は神戸の垂水の方にずっと住んでるんですけど、砂浜は全部なくなったし、ちっちゃい時はよく遊んでたんですけど、海に行って全部コンクリートになってしまいました。すごく店はいっぱいできて便利にはなったけど、
砂浜がなくなったっていうのがすごくショックだったのを覚えてます。Para nosotros la naturaleza ha cambiado. Por ejemplo, yo empecé a plantar tomate el año 80. Entonces yo sabía qué día, qué mes, qué fecha va a llover. Y sabíamos. Pero ahora ha cambiado la naturaleza. Por ejemplo, esas veces cuando llovía venía como un abono foliar el aguacero. Era muy bueno. Hoy día, en estos últimos, en el siglo XXI, cuando llueve, parece que cayera un veneno para las plantas. Entonces, esto nosotros culpamos a los países que hacen guerra y están contaminando el medio ambiente y parece que cuando llueve ya cae un mal. Está usted viendo estos productos, se sacude. Pues sí la hay, incluso porque en los pueblos incluso. Yo en mi pueblo cuando fui, que hace yo no sé ya 8 años o no sé cuánto, mi pueblo era un pueblo, era porque ya no esto, de que se cultivan muchas cosas, tomates, pepino, pimiento, o sea, aquello iba y estaba todo verde, alrededor del pueblo todo verde. Pues cuando yo fui, coño, estaba todo seco. Dice que compraban los tomates de los que le llevaban, me dijo una conocida. Le dije, pero anda, ¿dónde está lo que sembrabais aquí y tal? Ah, aquí no sembramos nosotros ya nada y tal. Anda, coño, allí todo el mundo cobraba sin trabajar, chico. Digo, joder, y los tomates, dice, los compramos, que para eso no los traen por camión. Y digo, joder, también en Bilbao los llevan por tonelada. ¿Te fastidias? O sea que nada, chicos, ya ni en los pueblos. Pues no sé. Es que no hay muchas cosas que no entiendo yo. Me imagino a mi sobrina teniendo que ir a comprar un litro de agua por día y el agua que cueste, no sé, cómo cuesta un litro de... no sé, una cosa carísima, ¿no? Me imagino medio sueldo de un obrero para comprarse un litro de agua para poder vivir. Porque en algún momento la escasez va a lograr eso, que se venda el agua. Me preocupa el tema del agua en el país. Y me preocupa que se está convirtiendo en un desierto este país. En cuanto a la naturaleza, me preocupa eso. Třeba na naší vesnici, kde jsem vyrůstal, tak tam v období komunismu byl ten potok, který proplouvá tou vesnici, velmi špinavý a teďka je čistý. A teďka prostě tím, že ty železárny, které jsou vedle, museli prostě přijmout nějaké prostředky, filtry a tak dále, tak ten potok je čistý a jsou tam už i raci, což předtím nebylo. Takže v té malé perspektivě si myslím, že v některých věcech se to u nás zlepšilo v porovnání s tím, co bylo předtím. Samozřejmě, že vidím, že je více domů, že ty města a vesnice se rozrůstají, takže ta příroda musí ustupovat. Ale zase, co se týče té ochrany toho životního prostředí, tak myslím si, že u nás se to zlepšilo. Ici, les hivers sont plus ce qu'ils étaient, les animaux, comment dire, l'impact sur les animaux. Il y a beaucoup de gens qui disent « Ah, c'est bien, il fera moins froid, on va être mieux, ça va être comme la Floride ». Mais les animaux là-dedans, qui c'est qui pense à eux? Ils sont adaptés à leur milieu, ils ne peuvent pas comme nous se mettre un manteau, enlever le manteau. On a de plus en plus de chevreuils, mais l'orignal, on en a moins. C'est comme les oies que je parlais tout à l'heure, on a de plus en plus d'oies blanches, mais des bernaches, c'est-à-dire des oies du Canada, on en a de moins en moins. Puis il y a des raisons à ça. Il y a des animaux qui sont obligés de remonter vers le nord, puis il va y avoir des animaux du nord qui, eux, pourront plus remonter nulle part, puis eux, ils vont disparaître complètement. Le pergélisol, le permafrost qu'on appelle dans le nord du Québec, quand ça va se mettre à fondre, qu'est-ce qui va se passer pour les Inuits, pour tous les gens qui habitent dans ce coin-là? Ça va devenir un marécage complet. Mais on ne pense pas à ça. Tout ce qu'on pense, c'est « Ah, ça va être bien, on va pouvoir faire des routes, on va pouvoir chercher du pétrole, du gaz, on va pouvoir faire de l'argent, on va pouvoir toujours le profit. » Mais qui va défendre les animaux? On défend l'homme, mais qui va défendre la nature? Il n'y en a plus. C'est la nature, tant que c'est pas rentable, on ne veut rien savoir. Mais quand on n'aura plus de nature, quand on n'aura plus de planète, quand on n'aura plus rien, qu'est-ce qu'on fera? On mangera notre argent, on dormira avec notre argent? Non. The climate is changing. Now, what does that mean? I mean, does it mean the temperature goes up a few degrees a year or down a few degrees? But the pollutants in the air, the pollutants in the streams, I mean, it's all detrimental in the long run. In the big picture,
You know, we all live on this earth together. I mean, we all live together, and not just this community. And what you do here affects somebody on the other side of the world, or vice versa. But I think you'd have to be from another planet not to believe that global warming is real. There's some effect out there, and it's not good. Those kind of things have to be addressed. Not in my lifetime. You know, I'll be long gone, and we'll still only be a few degrees warmer, but my grandchildren and their grandchildren, you know, you don't want to destroy this earth for them. I don't believe global warming is a phenomenon that mankind is responsible for. Nature goes through its cycles, and I think it's arrogance to think that man has the ability to affect nature. The point about environmental awareness that I think people very often lose is that environmental awareness is not for the benefit of nature. It's for the benefit of humankind. And we have to respect it, or it will come and hit us in the head pretty hard. Nature doesn't care about us. It nurtures us and gives us what we need to survive, but it really doesn't care. I mean, we could be an ant or we could be a piece of dirt. It doesn't matter, really. Como hacer, se puede hacer muchas cosas. Te digo, en todos los ámbitos se puede hacer muchas cosas. Ahora, yo no hago nada. Bueno, ¿por qué? No sé decirte. Quizá deba hacer algo. Es una buena pregunta, pero no hago mucho. ¿Por qué? Bueno, ahora me tengo que empezar a cuestionar por qué no hago nada. Está bien, tienes razón, ¿por qué no hago nada? Debería hacer algo. Bueno, okay. I guess I fall into the role of everybody else. I drive a big truck. It doesn't get very good gas mileage. I'm aware that there's environmental problems, and I guess I just do what I want to do. You know, I fall into the role of every other American. Sounds bad, but I enjoy my big truck, and I don't really care. You know. Yo, por mi parte, pues intento poner mi pequeño grano de arena. No utilizo el coche, utilizo transporte público, reciclo hasta la obsesión, según mis amigos, pero bueno, soy muy recicladora y no sé, hago todo lo que puedo. No dejo el grifo del agua abierto, hago lo que puedo. Je fais plein de choses que je fais en pleine conscience que c'est pas bon pour l'environnement. Et pourtant, je le fais un petit peu par fainéantise et beaucoup en me disant à quoi ça sert. Finalement, peut-être que ça sert à rien. Ou pire, parfois, je me dis que la volonté écologique du monde est un nouveau marketing commercial. C'est-à-dire qu'on essaye de nous vendre des produits écologiques, des produits plus sains, qui coûtent plus cher. Et je me dis, est-ce que ça ne fait pas encore les choux gras de mecs qui, en fait, derrière, ne font rien? Well, small things, even small things, like when I go to the supermarket, I don't prefer using the plastic bags you find them. I try to minimize the usage of plastics. So things like that, even small things like that. Even my daughter doesn't. I am happy my children also does the same because they don't like to waste paper. So when I have to work them out for them some problems, we take the white board and instead of paper, because we waste the paper, so we write on the whiteboard and show them this is the problem, and then rub it off, so the paper waste is lost. And when I waste paper, I cut trees. I love to grow trees, so I bought a small piece of land far away from my hometown because it's cheaper, and then plant a lot of trees and hired somebody down there to look after that. I didn't pay him, so I got him 3 cows and told them, okay, you milk and you sell and you make your money. He's happy, I'm happy. I did something to the world, and grew some tree, I'm happy. 包括大自然嘛，我们也给阐述了嘛。他们，娃娃那个小的时候，我们年纪小的时候是小的，即使是他们也砍柴也是砍死了嘛。
我们是给查书嘛，不要看书。你们看嘛，不要看书，那个看那个乱的继续看。看书是不行的，还是那个父母亲啊祖祖辈辈留的，那个书是不是我们养的祖祖辈辈养出来的，不要看，我们给查书的，这是大自然保护了嘛。Decía mi finado suegro, si vas a cortar el árbol, si vas a cortar un árbol, siembra dos. Tenía razón. No podríamos nada más tumbar por tumbar, sino si tú quitas uno, pon dos, para que no haya pérdida suficiente. Pero nosotros hemos tenido el descuido de sembrar nuestro maíz, pero se quema el cerro. Y eso lo hemos provocado nosotros, pues. Quizás así han sido los tiempos. Quizás nadie nos dijo antes que eso era malo. Por eso los bosques ahorita en mi región poco a poco andan desapareciendo. Tala inmoderada. Quizás porque ese es el único recurso que nos sirve para nosotros para calentar nuestros hogares o para hacer nuestra casita. My mother taught me to love fresh fruits and vegetables in the season in which they are grown. Now that's a strange thing today, because today in Montreal you can go to the supermarket and buy a tomato in January that came from Chile. And in fact we do that all the time. We buy strawberries in February that came from Mexico. My mother taught me no. You buy your tomatoes in August, and enjoy those things of the summer in the summer. And in the winter, you enjoy the things of the winter, oranges, lemons, grapefruits. It sounds funny, but she taught me that you must respect the way nature, earth, the seasons actually operate without the technology that has been mixed up with it to make things unnatural and convenient. We think we can control it. This is it's a very Western idea, a very American idea that, nature needs to be controlled. And I'm much more happy to live with it. For example, I do not worry about controlling my personal environment, air conditioning or these kinds of things. No, if it's cold, it's cold. And I adjust myself. Nos estamos cargando todo, absolutamente todo. Y todo por nuestra conveniencia, por nuestra miopía, sin pensar en que nosotros pasamos y el planeta debe quedar. Y debe quedar para las generaciones que nos suceden. Y deberíamos dejarla en las mejores condiciones. Es curioso que a nosotros, cuando vamos a cualquier sitio público, nos dicen, dejen las cosas como está. Si entra usted al servicio en un avión, lo primero que le dicen, deje las cosas como está, para que el que venga después se lo encuentre como debe estar. Pues eso que es tan normal en nuestra civilización no lo cumplimos en la naturaleza, sino que por el provecho personal, por nuestros intereses particulares, sacrificamos todo lo que haya que sacrificar. Y no me refiero solo a la belleza de los paisajes, sino a la misma vida. Todo porque nosotros pisoteamos las leyes naturales a las que debemos estar sometidos como cualquier animal, como cualquier vegetal, como cualquier ser creado. Doğadan örnek almamız lazım gelir. Bakın şimdi doğada her varlık birbirinden yararlanarak yaşamak zorunda. Ama bitirmez, tüketmez, sonuna kadar bitirmez. Herkes bir şeyden, her canlı başka bir canlıdan yararlanarak yaşar. O halde demek ki öyle bir düzen kurulmuştur ki, öyle bir kurallar vardır ki yaşamak için yaşat diyorlar onlar. Çünkü sen yaşamak istiyor musun? Evet. O halde onları da yaşatmak zorundasın. Çünkü onlar yoksa sen de yaşayamazsın. İşte doğa böyle bir düzen bu. Herkes birbirini yaşatmak için savaşmak zorunda.
herkes birbirini yaşatmak zorunda. Herkes diyorum, her canlı mutlaka birbirini yaşatmak zorunda. Doğa deyince aklıma böyle bir mutluluk geliyor. Böyle bir paylaşma düzeni geliyor. La nature, c'est le poumon de la vie, c'est l'oxygène. If you want to ask me about religion, La nature, c'est aussi un moyen de se ressourcer, c'est un moyen de se nourrir. Le vent n'a pas de frontières. Nature is life. Naturen har nästan ingen plats. J'aimais pas du tout la nature. Quand j'étais petite, mes parents voulaient tout le temps qu'on fasse des balades. Je détestais la nature. La natura per me è un po' la mamma. J'ai vu beaucoup changer la nature en 56 ans. Beaucoup. Quando era niña, yo veía un cielo azul. Ça, c'est vrai. L'homme est en train d'abuser la nature. I wish there were more of nature in my everyday life, you know? Les nuages. Tu devrais regarder aussi, c'est ça la nature. Hein?